Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna bahan PJJ-nta i bas tanggal 28 Mei seh ku bas tanggal 3 Juni tahun 2023. Alu bahan renungenta, ibuat i bas Epesus 4 ayat 22 seh ku bas ayat 24. Temata e me manusia si mbaru. Judul kecilna jenda Konfesi GBKP bab 4 kerna manusia. Kekelengen i Tuhan, ogeken kami i jenda kerna bahan ogenta. Epesus 4 ayat 22 seh ku bas ayat 24. Dage tangtangilah manusia si male, si erbahanca kam nggeluh bagi si enggo-enggona. Manusia si male si meneken bana alu sura-surana si nipu. Pusuh peratenndu ras perukurenndu kerina arus ipelimbarui. Pakelah manusia si mbaru si itepa rikutken tempas Dibata, dingen encidahken bana i bas kegeluhen si tuhu-tuhu adil dingen badia. Kekelengen i Tuhan ngerana i jenda kerna manusia si mbaru. Jadi, ikataken pe mbaru, berarti lanai male me bage. Adi kataken umpamana uis e mbaru, berarti, pada umumna ia dikataken ia mbaru, kualitasna pe lebih bagus, secara umum. Bage pe mungkin saja modelna pe enggo berbeda ka arah baju si sebelumna. Jadi enda ku bas baju me bage. Kepeken manusia pe dikataken ia manusia si mbaru, otomatis berbeda ras manusia si male, ntah pe manusia si enggo ndekah, bagelah artina hidup di dalam kehidupan yang lama. Uga kin si imaksudkenna kerna manusia si mbaru i bas bahan ogenta enda? Adi nina bas ayat 22, "Tangtangilah manusia si male, si erbahanca kam nggeluh bagi si enggo-enggona." Manusia si male meneken bana alu sura-surana si nipu. Jadi, salah sada biak si lit i bas manusia si nggeluh i bas manusia si male, e me kap lit biak si nipu i bas ia, penipu bagem kira-kira. E maka adi nggeluh i bas manusia si mbaru, lanai lit biak penipu, e lebe salah sada. Si peduaken, pusuh peratenndu ras perukurenndu arus kerina ipelimbarui. Yang dimaksudkan di sini manusia si mbaru e me kap ada perubahan secara totalitas, baik pikiran dan juga pusuh peraten bage ia. Baik cara berpikir dan juga pusuh peraten enda harus ipelimbarui kerinana. Adi enggo ipelimbarui, e maka banci kita ikataken manusia si mbaru. E maka 24, pakelah manusia si mbaru si itepa rikutken tempas Dibata, dingen encidahken bana i bas kegeluhen si tuhu-tuhu adil dingen badia. Jadi ayat 24 enda jelas katakenna manusia si mbaru, e me kap manusia si nggeluh i bas keadilen, manusia si nggeluh i bas kinibadian. Manusia mbaru e lit biak si adil i bas ia, lit biak si badia i bas ia. Adi si oge seterusna kari, i bas ayat 25 bahan renungenta enda, enda me sampe ayat 24 ngenca. Tapi adi si oge ku bas ayat seterusna, lit piga-piga hal jenda katakenna. Adi ikataken manusia si mbaru e, enda lanai lit biak i bas ia. Contohna e me kap, ola nai erbual. Jadi adi manusia si mbaru, lanai nggit erbual. Nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sebab kerina kita ringring i bas sada kula. Jadi, lanai lit biak erbual, menyatakan yang sebenarnya, yang sejujurnya. Ayat 26, "Adi merawa kam, ola seh erdosa. Ola simpan rawandu seh ben wari, jangan menjadi orang yang pendendam." Jadi manusia si mbaru e, la lit biak erbual i bas ia, la lit biak dendam i bas ia. Bage pe ayat 27, ola bere kesempaten man si Iblis. Manusia si mbaru tidak membiarkan hidupnya, pusuhna, pikirenna dikuasai oleh Iblis. Kalak si nangko gelgel nari olanai nangko, erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna. Manusia si mbaru la lit biak i bas ia guna muat bagin kalak, tapi erdahin ia guna ncukupi keperlunna. Janah seterusna pe jenda katakenna ayat 29, "Adi kam ngerana ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin, tapi kata si ergunalah belasken." Ketika kita berbicara, manusia yang baru i bas ia ngerana la asal ngerana saja, tapi ope ia ngerana e iukurina lebe maka ibelaskenna, la asal ibelasina, tapi dia akan mengatakan sesuatu hal yang memang itu berguna dan memiliki dampak yang positif. E maka seterusna jenda ikatakenna pe i bas ayat 29 enda, Maka nina, "Katakenlah kata si maba kiniulin man si megisa." Ertina ola kita menyakiti orang lain lewat perkataan kita. Kekelengen ni Tuhan, sue ras temata enda, manusia si mbaru, uga maka banci kita nggeluh jadi manusia si mbaru, enda secara otomatis harus memang lit lalap hubungen si mehuli ras Dibata. Adi lit lalap hubungenta si mehuli ras Dibata, otomatis Dibata e ngajari kita guna berhati-hati i bas lagu langkahta, i bas perukurenta, i bas tindakenta, bage pe i bas pengerananta. E maka arah kerina kegeluhenta enda kari tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Judul kecilta jenda Konfesi GBKP bab 4 kerna manusia. I bas Konfesi GBKP kerna manusia enda ikataken maka manusia e me tinepa Dibata si sentudu ras tempasNa, Kita enda segambar ras Dibata. Temanta manusia e pe segambar ras Dibata. Adi temanta manusia e segambar ras Dibata, kita pe segambar ras Dibata, mari kita saling siergan. Mari kita saling menghormati. Karna kerina kita manusia enda e me kap segambar dengan Tuhan, e maka ola sisakiti temanta e adi kita radu-radu nge kita segambar ras Tuhan. E maka jenda pe katakenna, dilaki ras diberu seri hakna. Enda ngatakenca tidak ada sebenarnya perbedaan antara dilaki ras diberu sentabi. Memang adi kita keturunan kalak Batak lah pada umumna, baik Karo, Simalungun, Toba, me bage. Kita pada umumna memang ya, Adi dilaki ningen e, anak dilaki, ya, mungkin karena itu penerus marga, lebih siakap bage tempa. Tapi situhuna secara Alkitabiah isingetken maka dilaki ras diberu si seri hakna. Kita sama-sama segambar dengan Tuhan. Kita memiliki tanggung jawab untuk sama-sama kita mempermuliakan Tuhan arah kegeluhenta. Janah kita dilaki ras diberu memiliki hak yang sama untuk banci kita sama-sama kita ngelakoken si ngena ate Tuhan, ndahiken dahin Tuhan. E maka seterusna katakenna i bas Konfesi GBKP, manusia iperlengkapi Dibata alu pemeteh ras kepentaren guna kemulian gelar Tuhan. Kita enda ibereken Tuhan akal dan pikiran. Guna kai e? Guna ngelakoken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Subuk dilaki bage pe diberu kita enda itepa Dibata guna ngelakoken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken, manusia itepa i bas kiniersadan kula kesah ras tendi si arus ijaga guna mempermuliaken Tuhan. Kita enda itepa Tuhan, kita ini segambar diciptakan Tuhan, gelah banci arah kegeluhenta, arah kinitekenta, arah lagu langkahta, kerinana enda mpermuliaken gelar Tuhan, termasuk arah daging gulanta pe kita mempermuliakan gelar Tuhan. E makana i bas jelma manusia lit kebebasen ngaloken pemere Dibata. Jadi kita kerina enda memiliki hak yang sama untuk diberkati oleh Tuhan. Tapi uga caranta guna banci ndatken pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nde nari? Mari sijaga hubungan yang baik dengan Tuhan, silakoken perbahanen si mehuli si ngena ate Tuhan, erlumba kita guna njaga tinepa Dibata si enggo ipercayakenNa man banta guna siusahai i tengah-tengah doni enda. Seterusna pe isingetken i bas Konfesi GBKP, Makana i bas kinierdosan manusia, lanai lit turah ukurna ras gegehna njumpai Dibata, e maka jelma manusia enggo mperimbang ras Dibata si patut ndatken ukumen rasa lalap. Enda njelaskenca man banta makana, ketika kita jatuh ke dalam dosa, Adi sioge i bas Kejadin pasal 3, ndabuhna manusia ku bas dosa, enda erbahanca hubungenta ras Dibata enggo ceda. Jadi guna memperbaiki hubungenta si ceda e ras Dibata, enggo ipelimekenNa AnakNa si Tonggal man banta, guna banci nebusi dosa-dosanta. E maka mari dage kita siergaken kerna uga Dibata enggo mengorbankan AnakNa yang tunggal untuk kita. Siperbaiki dirinta enda. Nggeluh kita i bas kegeluhen si mbaru. Lanai kita nggeluh i bas kuasa dosa. Lanai kita nggeluh i bas sura-sura dagingta, tapi nggeluh kita i bas sura-sura Dibata. Mpelimbarui cara rukur. Perukurenta bali ras perukuren Kristus si ngukuri kerna si mehuli, pikiran-pikiran yang baik, pikiran-pikiran yang positif. Bage pe pusuh peratenta. Pusuh peratenta enda idemi alu Kata Dibata. Si lalap reh i bas-bas nari e me kap kiniulin, termasuk pengerana si mehuli, perbahanen si mehuli. Jadi jelma manusia banci mulih ersada ras Dibata arah Jesus Kristus ngenca. Kita ini bisa diperdamaikan dengan Allah oleh karena pengorbanan Anak-Nya yang tunggal di kayu salib. E maka mari kita menghargai Yesus e, si enggo nggit mate guna kita, nebusi dosa-dosanta. Makana sipelimbaruilah caranta rukur, sipelimbaruilah caranta bertingkah, sipelimbaruilah caranta ngerana. Kita bertingkah laku bagi manusia si mbaru. Adi manusia si mbaru iturikenna ndai i bas kitab Epesus, pasal 4 enda, mulai ayat 25 seh ku bas seterusna, lanai erbual. Janah pe, lanai menjadi kalak si pendendam. Lanai mereken dirina enda ikuasai Iblis. Janah lanai nangko. Erdahin ia ncariken keperlunna tep-tep wari. Janah i bas ayat 22 ndai jelas katakenna jenda, Tangtangilah manusia si male, si meneken bana alu sura-surana si nipu. Olanai lit biak penipu i bas kita. Manusia si mbaru la lit biak penipu i bas ia. Manusia si mbaru la lit biak pendendam i bas ia. Manusia si mbaru la ia nggit muat bagin kalak si labo baginna, tapi erdahin ia guna ncukupi keperlunna. Kekelengen ni Tuhan, sue ras temata enda e me kap manusia si mbaru. Mari dage kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, e me kap nggeluhken kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan. Nggit erdame, nggit kita meteruk ukur, si alem-alemen salah, nggit kita nampati jelma si deban. E maka i bas diskusi isungkunna kita, turikenlah pengalamenndu kerna ngenanami kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Enda situriken sada persada. Kai nge enda pengalamenta kerna ngenanami kegeluhen si mbaru i bas Kristus? Mungkin saja adi gelgel kita pernembeh, lanai kita pernembeh. Gelgel kita perbual, enda lanai perbual. Gelgel nggit nangko, ola nai nangko. Gelgel nggit cekura, ola nai cekura. Gelgel usur menyakiti orang lain lewat perkataan, berubahlah kita, ola nai sisakiti jelma si deban alu perkataan kita. Adi gelgel kita nggit rusur ndarami kesalahen kalak ngenca, mari kita mencoba melihat hal positif dari orang lain. Jangan hanya kita bisa melihat hal yang negatif dari orang lain, tapi mencobalah kita melihat hal yang positif dari orang lain. Uga pe jelma e jahatna, pasti ada sisi positif dari dia. Uga pe jelma e mehulina, pasti ada sisi yang tidak baik dari dia. E maka mari dage kita sinehen lalap sisi yang baik dari temanta. E maka kita pe erlumba lalap i tengah-tengah kegeluhenta, nggeluhken kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan si alem-alemen salah. Berdamai dengan diri sendiri, berdamai dengan orang lain. Janah pe kita enda nggeluh i bas kedamen bagi si ngena ate Tuhan. Ola erbual, Kalak si erbual labo pernah tenang kegeluhenna. Berkatalah dengan jujur. Adi kita memulai sesuatu hal dengan tidak jujur, kita akan selalu mencoba untuk menutupi hal si la jujur e alu kebohongan-kebohongan yang baru. E maka nggeluhlah i bas kebujuren. Nggeluhlah kita i bas kebenaren. Ola erbual, ola nggit nipu. Ise pe enda labo perlu sitipu. Baik suami, istri, teman kita, bawahan kita, atasan kita, siapa pun, tidak perlu kita hidup menipu. Tapi jujur-jujur sajalah. Nggeluh i bas kebenaren, nggeluh i bas kinibujuren, e me manusia si mbaru, la pekulah-kulah. Manusia si mbaru, e me kap manusia si enggo ipelimbarui Dibata. Geluhna lanai ikuasai sura-sura daging, tapi enggo ikuasai kuasa Kesah Si Badia. Bagi lagu KAKR katakenna, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku." Mari dage kita i bas kegeluhen si mbaru enda, bahan dage Yesus i bas pusuhta. Bahan dage Dibata tetap si ngajari kita. E maka sebelum kita bertindak, kita bertanya kepada Tuhan, apa yang Tuhan mau dalam hidup kita. La asal-asalan kita i bas ngerana, tapi siukuri lebe maka sibelasken. E maka sipeduaken kari bas diskusinta ntah pe sharingta minggu enda. Kai nari tole iakapndu si man pekenan i bas dirindu si erbahanca teridah maka kita enda manusia si enggo iselamatken Dibata? Enda sungkunna si man pekenan i bas dirindu, si man pekenan i bas dirinta. Diri kalak kari lo perlu si sungkuni bagelah. Tapi bas dirinta, kai nge enda siakap si man pekenan i bas dirinta? Maka teridah kita enda manusia si enggo iselamatken Dibata, sikoreksi dirinta masing-masing. Jangan orang lain terus kita koreksi, tapi diri kita. Kai kap siakap si man pekenan i bas dirinta? Contoh, adi gelgel kita perampus, enda uraki perampusta. Adi banci beneken perampus e me bage. Salah sada si man pekenan i bas dirinta, tandana kita enggo iselamatken Dibata. Adi gelgel kita nggit nebu-nebu, ulanai nebu-nebu. Adi gelgel nggit bermuka dua, me bage, ulanai bermuka dua. Adi gelgel nggit pencitraan nina kin dahndu, ndate tempa ngerana. Tapi la bage bas pusuhna, tidak selembut perkataannya hatinya lembutnya. Ternyata hati keras, e pe perlu ka nge enda ipelimbarui. Tapi maunya ya, kalau keluar kata yang lembut dari dalam juga, ya lembut begitu ya. Lang lit ka nge jelma enda sorana ngenca keras, tapi hatinya lembut. Tapi ada juga lembut suaranya, tapi hatinya keras. E maka i jenda, kalak si nggeluh si enggo ipelimbarui Dibata, lanai lain i bas lain si ndarat bage. Tapi apa yang keluar itu maunya datang dari ketulusan, la pekulah-kulah. Jadi lit i je keterbukaan, ada kejujuran. Maka isingetken man banta i jenda, kai nari akapndu tole si man pekenan i bas dirindu, i bas dirinta, aku i bas diringku, bagelah kira-kira. Kai nari kuakap si man pekenan i bas diringku? Mungkin aku ya kurang sabar. Kurang mejingkat kuakap rusur kalak, umpamana bage. Jadi, jenda harus kupekena i bas diriku, ya, aku tidak bisa memaksakan orang lain seperti diriku. Salah sada contoh. Jadi, kita enda, kerina kita si ngaloken Kata Dibata enda, mari sikoreksi dirinta sada persada. Kai si man pekenan i bas dirinta? Jelas ya, dirinta, ya. Ola kari diri kalak, kam bage kuakap, ntah dirinta lebe. Jadi aku secara pribadi ya, i selama enda mungkin ya, adi umpamana la kuakap cocok, langsung ka mon lanai ka da kata tengteng ibelasken, kata tuhu langsung bage, adi nina kalak Karo ndu kata tengteng. Jadi aku harus enda kata tuhu kubelasken. Jadi mungkin ya aku harus lebih belajar lagi melasken kata tuhu alu tengteng. Salah sada contoh, kam gua, me bage. Ola kari kalak ka rusur sidarami. Iah, kam ko e man pekenan nin teman-temanta kita lebe. Adi aku e enggo ndai kuturiken bage. Jadi, kita kerina si ngaloken Kata Dibata enda mari. Sikoreksi dirinta sada persada, kai nge enda si pekenan i bas dirinta. Adi selama enda kita lit denga percian, lanai percian. Adi selama enda kita rusur denga susah melihat orang senang. Ulanai bage, tapi senang min siakap adi orang lain senang, susah min siakap adi orang lain susah. Ola senang siakap melihat orang lain susah, me bage. Manusia si male denge, tapi dikataken manusia si mbaru, dia bahagia melihat orang lain bahagia. Dia sedih melihat orang lain sedih. Adi kataken manusia si mbaru, lanai lit i je biak-biak si male, lanai lit je biak-biak si erbahanca ukur kalak si deban sakit. Tapi manusia si mbaru, dia bisa membawa dampak positif bagi orang lain, bagi keluarga, bagi tetangga, bage pe bagi jelma si nterem. E maka kerina kita perpulungen ni Tuhan, erlajar kita nggeluh ku bas manusia si mbaru, mempertahankan biak-biak manusia si mbaru, pindo gegeh man Tuhan, pindo gegeh man Tuhan, gelah ngasup kita mpelimbarui kegeluhenta, pelimbarui caranta rukur, pelimbarui pusuh peratenta, pindo gegeh man Tuhan. Adi gegeh Tuhan jadi gegehta, pasti kita ngasup ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan. Amin.